Mũtongoi wa kyama kya DCP, Rigathi Gachagua, nĩwaweta kana Mũsumbĩ William Ruto nĩwendeeie kũvangĩthya mbũlĩli ila siũvithũkĩa atongoi ma ngalĩko ya ũlei nthĩnĩ wa ndambũka syoo sya kĩũteti. Aineenea kanisanĩ wa Memorial kũya Gatundu ya Ĩtheo, kauntinĩ ya Kiambu, Gachagua ĩngĩ nĩwaweta kana Mũsumbĩ ũthyũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta nĩwathũkũmie wĩa wake mũseo na ndaanĩwe nĩ ũlikĩlĩĩlwa aivũthĩĩsya maũvoo ma kana nĩwe ũkwete mbau atongoi ma ũlei. Osea Kĩmanzie na maũvoo. Gachagua aineenea kanisanĩ wa Memorial kĩlio mbungenĩ kya Gatundu ya Ĩtheo kũya kauntinĩ ya Kiambu nĩwaweta kana Mũsumbĩ William Ruto nĩwaendee kũvangĩthya mbũlĩli ila siũvithũkĩa atongoi ma ngalĩko ya ũlei, aitũmĩa atongoi ala mamũkwata mbau, aiweta kana ene nthĩ nĩmanoetw'e nĩ ũtongoi wa Mũsumbĩ William Ruto. Polisi wakajua ndio wanapanga vita iko leo, wakashikwa na polisi. Ruto mwenyewe akapiga simu akasema waachiliwe, wakaambiwa muendelee. Sasa usiku wamevamia hoteli inaitwa Tourist Hotel, wakitafuta watu ya Linda Mwananchi. Wamama walikuwa huko na watoto wamewaumiza na wamechoma hiyo hoteli, na rais ndio mwenye kupanga, alafu ametoroka ameenda Dubai. Hapo tumefika Nakuru Town West, amepanga na hii mjumbe anaitwa Arama na Susan Kihika. Riggy G wakija hapa wapigwe. Magari yetu imeharibiwa, wananchi wamejitokeza, wametulinda. Tumefika pahali inaitwa Rongai. Ruto ameweka watu pahali inaitwa Salgaa. Amesema Riggy G asifike Rongai, asiende kuongelesha Wakalenjin. Hatutaki achanue hii Wakalenjin, akiwachanua wataniletea shida. O wĩ o vo, Gachagua aileana na maũvoo ma kana Mũsumbĩ ũthũmũĩa wĩa Uhuru Kenyatta nĩwe ũkwete mbau ngalĩko ya ũlei, na weta kana Uhuru nĩwathũkũmie wĩa wake na amina, na ngalĩko ya ũlei ndĩkwenda kũnewa ilovia kũtwaĩĩsya ndambũka na mbũmbano syayo sya kĩũteti. Ambia Uhuru Kenyatta asiguswe na mtu yeyote, alindwe na atetewe na apatiwe amani, kwa sababu Uhuru Kenyatta alifanya kazi yake, amestaafu. Na nimemwambia Ruto, "Wewe unauliza Uhuru nini? Uhuru is not a candidate. Hutakuwa na yeye kwa debe. Ile mwanaume ako na wewe hapa kwa hapa ni huyu Riggy G." Mwambie, nasikia unasema ati Uhuru ati sponsoring us, ati anatupatia pesa ya kufukuza wewe. Sisi hatuhitaji pesa. Wewe ndio unahitaji pesa kwa sababu lazima uhaoge watu wakuje mkutano yako. So Uhuru Kenyatta is not sponsoring us. We don't need any sponsorship. This is a mass movement ya kufanya mabadiliko Kenya. Haihitaji pesa. Kavindanĩ kau, Gachagua aikũlya atongoi kũeka kũtũmĩwa nĩ silikalĩ, kũeka kũtũmĩa amũika ta mbũlĩli kũvithũkĩa mbũmbano sya kĩũteti. Kasongo anampatia nyinyi, mpatie vijana pesa wakaumize watu yao. Jamii yake anapeleka jeshi na polisi, wanakuwa trained, wanalipwa mshahara kwenda kupigana na adui kwa mpaka. Sasa we Alice Ng'ang'a, tunakuja Thika na kuongelesha hiyo maneno, unaenda kutafuta watu hapo ati waumize watu wetu, because Wakikuyu wamekataa kuumiza Wakikuyu wenzao. Be wise. Gachagua ĩngĩ aiweta kana maovisa ma volisi va nthĩ ya Kenya me ngalĩkonĩ ya one term kwa kwĩthĩwa methĩĩtwe maivinyĩĩwa wĩanĩ woo, o ũndũ ũmwe na kũthũkũmĩthw'a ũte na mĩao. Polisi wameenda one term kwa sababu moja. Huyu Ruto anatuita wakabila, ndio mkabila mkubwa Kenya. Ma OCS wote Kenya, ma OCPD, ma DCIO, karibu 70% ameweka jamii yake. Sasa wanafinya hii polisi wengine. Na hao watu ya Ruto wa jamii yake, most of them ni walevi. Ngĩrivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, Osea Kĩmanzi.